tänane mäng on, on selle vooru 34. vooru esimene ja täna ühtlasi ka ainuke kohtumine. Mängib Veldi olukorrast välja, mängib Liliule ja Merillo. Ja, aga see läheb siit pall värava alla ja nüüd Londak peab päästma. Paide parim võimalus seni pöörata mitme mehe vastu. Liliu veel lükkab edasi siit. Elhi saab lüüa ja lõb napilt mööda eest. Palli taga, terav pall ja väga terav pall värava alla, aga Merillo saab. Hästi võitleb Valge selles olukorras palli tagasi omadele ja Jan saab kaugelt lüüa ka. Aga... No, ütleme nii, et selle eest penaltit anda oleks olnud natuke ebaõiglane, aga siin on nüüd võimalus ja sealt mida tuleb, ei tule midagi. Kullast väärt ei olnud, aga palju sellised nagu kokku saab, siis mine tea. Nüüd on palju värav all, Liliu suudab lüüa. Rene Merilole pihta lihtsalt veel võimalus ja nüüd kaitsed. Mängib jälle Kalju lahti selle ja jälle magab Paide selle maha natukene. Nüüd tuleb värav alla ja nüüd 5 meetri pealt kõmmutus Merilole pihta. Nüüd on Liliul võimalus, aga lõpp mööd. Siis... on meistritiitel ikkagi nende. Subotin ja napilt mööda. Karistusalasse anda, sealt tuleb veel võibolla üks ja viimane võimalus. Kui läheb karistusalasse, lükatakse edasi Subotin ja mööda. Ja nüüd Tarajevi vile kõlab ning Nõmme Kalju on tõesti mänginud neljanda mängu järjest viiki 0-0. Kas tõesti hakkab see tiitel ära libisema käest igatahes?